Dan Raja Banjar yang kedelapan Pangeran Samudra kemudian berganti nama Sultan Suriansah. Maka pada waktu itu salah seorang daripada aulia Wali Songo umpat ka Banjar, yaitu Sunan Bonang. طالما أشكو غرامي يا نور الوجود، وأنادي يا تهامي يا معدن الجود. Raja Banjar yang kelima 1555 sampai 1585, Raja Banjar Pangeran Sukarama berkuasa selama 30 tahun. Tapi Pangeran Sukarama ini matinya kada bakubur, kuburan sidin di Danau Sala, di parak Datu Kadir. Tapi sidin kada Islam, beragama Hindu. Kalu ai kena pian ziarah ka situ pada orang Islam, membaca Yasin, luput banar. Sidin kada Islam. Nang Islam itu Datu Abdul Qadir, itu ulama. Baparakan kubur lawan sidin. Beliau berkuasa selama 30 tahun, ibu kota kerajaan tatap di Nagara Daha. Menurut wasiat, bila mana Pangeran Sukarama mangkat, maka cucunya Pangeran Samudra berhak menjadi raja, yaitu Pangeran Suriansah. Nah, ada wahini. Pangeran Samudra adalah anak Putri Galuh binti Pangeran Sukarama yang bersuami dengan Raden Mantri Jaya bin Raden Bangawan, yaitu saudara Pangeran Sukarama itu sendiri. Tahun 1585 dan 1588, Raja Banjar yang keenam Pangeran Mangkubumi, yaitu anak Pangeran Sukarama yang tertua, memegang kekuasaan selama 3 tahun. Pangeran Samudra, cucu Pangeran Sukarama, diwasiatkan untuk berhak dinobatkan menjadi raja sebagai putra mahkota yang terbuang, melarikan diri ka Kuin Alalak, Banjarmasin. Bahaluat di Kuin situ kerajaan bahari. Menurut nasihat seorang pembesar istana, karena merasa khawatir akan nasib Raden Samudra kalau-kalau dibunuh oleh pamannya yang punya ambisi besar ingin menjadi raja. Kemudian Pangeran Mangkubumi mati terbunuh oleh pengawal istana atas anjuran Pangeran Temanggung, yaitu adik Pangeran Mangkubumi sendiri. Maka Raja Banjar yang ketujuh 1588 sampai 1595, Pangeran Temanggung memegang kekuasaan selama 7 tahun. Sedang pusat pemerintahan pindah ke Danau Panggang, Amuntai. Ada raja jua bahari situ. Kemudian setelah dewasa Pangeran Samudra, oleh pengikut-pengikut beliau diangkat menjadi raja dan tempat kediaman patih tetap di Banjarmasin dijadikan markas pemerintahan. Mendengar tentang penobatan kemanakannya ini akan menjadi raja, maka Pangeran Temanggung dengan tentaranya sebanyak 30.000 orang menyerang kota Banjarmasin. Akan tetapi dapat dipertahankan oleh pasukan Pangeran Samudra, akhirnya terpukul mundur ke Alalak Barangas. Di situ bahari. Sementara itu Pangeran Samudra diutuslah Patih Balit untuk minta bantuan kepada Sultan Demak di Jawa Tengah. Lalu dibantu oleh Sultan Demak meislamakan Pangeran Samudra, dibari pulang tentara, tapi dengan syarat Pangeran Samudra musti masuk Islam, dialih ngaran sidin Suriansah. Iya, nang di Kuin. Menurut Sultan Demak, bantuan akan siap diberikan asal Raja Pangeran Samudra dan semua pengikutnya masuk agama Islam. Ini awal Islam nang tersebar di daerah kita Banjar. Tawaran Sultan Demak ini diterima oleh Pangeran Samudra, yang kemudian bantuan tiba 100.000 orang banyaknya, diiringi dengan penghulu untuk mendidik agama, yaitu Hatib Dayan. Hatib Dayannya meninggal di Kuin, kuburan sidin. untuk mengislamkan Raja Banjar. Selanjutnya, tentara bantuan dari Jawa itu bergabung dengan pasukan Pangeran Samudra, terus langsung menyerang Pangeran Temanggung sampai di ibu kota pemerintahan. Akhirnya Pangeran Temanggung menyerah kalah, mengaku kamanakannya Pangeran Samudra menjadi raja, lalu badamai. Lamun pian, jar Pangeran Samudra, ulun bunuh, ulun tabunuh marina. Ujar Pangeran Temanggung, lamun aku membunuh ikam, aku tabunuh kamanakan. Ikam anum, ayo ja nang tuha bakalah. Nah, lalu sidin jadi raja. Nah, nya nang tuha ni katuju mangalah jua. Nah, aturannya jua dah. Dan Raja Banjar yang kedelapan, Pangeran Samudra, kemudian berganti nama Sultan Suriansah. Maka pada waktu itu, salah seorang daripada aulia Wali Songo umpat ka Banjar, yaitu Sunan Bonang. Bulik Sunan Bonang sudah di Islam masuk, sudah kuat, Hatib Dayan batinggal, lalu sidin bulik. Lalu ujar murid-murid sidin, "Wahai Tuan Guru, bawaan kita membantu urang nang masuk Islam, selimut, makanan, perabutan, semuaan kosong. Perahu kita napa isinya? Lamun kita bulik kana ka Tuban, gelombang ganal, perahu itu melayang." Lalu ujar sidin, "Andaki tanah." Ditabuk sidin tanah di Muara Kuin itu, di Pulau Kambang. Buati sidin tanah, hibak perahu sidin lawan tanah sampai ka Tuban. Nangapa, Guru, tanah nini? Siapa maambil rugi, kada maambil rugi. Ujar nang maambil rugi tanah wara. Ujar nang kada maambil, kalau ada apa-apanya, lalu maambil sedikit. Nang maambil rugi sedikit, nang kada maambil rugi lucung, sakalinya jadi amas. Rugi, jar sidin, siapa maambil, rugi kada banyak. Nang kada maambil, rugi lucung sama sakali. An ini gawian aulia Allah, napa nang dihajatakannya itu jadi, "Lau aqsama 'alallah la abarrahu." Lamunnya meminta sesuatu atas nama Allah, maka Allah Ta'ala mangabulakan. Tanah jadi amas kada masuk akal, tapi nang ngaran gawian Allah Ta'ala, "Innama amruhu iza arada syai'an ayyaqula lahu kun," musti fayakun. طالما أشكو غرامي يا نور الوجود، وأنادي يا تهامي يا معدن.